banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken kiniladilen i bas kegeluhenta. Subuk i bas jabu, gereja ras masyarakat. Tuhu, labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalanken keadilen, adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka arah Minggu Judika enda, ibabai kita nggejap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ndalanken kebenaren ras Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 425, siendeken kari ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Mari radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 285 ayat 1 ras 2. kin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen, si e teridah i bas biak Dibatanta si nepa manusia ras si nepa si deban nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbansa kita medolat. Keadilen Dibata me si erbansa kerina tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la njuru, tapi ibahanna meherga. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 ras 3. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sebab Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia. Turang senina, megati ras siakap, bulut ukurta, erkiteken melala sidah ras sikenca keadilen ras kinibeluh i sekelewetta, bage pe i bas geluhta jine. Lanai dem tukang pulah ingan ngedesken bulut ukurta, meremang kal pengangkanta kerna sukat-sukat keadilen ras kebujuren Dibata. Turang senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la siangka. Adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata. Perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen, kinilabujuren. kegegehi dur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelengi kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelengi ia." Masmur 91 ayat 14 seh 16. Erkiteken kita enggo ipegegeh Dibata, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 417 ayat 1 ras 2. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah aku i bas ndalani geluhku, la ula celus nahengku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngandaskan pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la atat bas kiniulin. Tuhan Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosaku. La kap lit terdingen i bas adep-adepen kerina salah lepasku. Bahkan sorangku erlebuh, o Tuhan, ngandaskan pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la atat bas kiniulin. Seh me kita paksana i bas ngogeken kata Dibata bagi Jesaya 43 ayat 16 seh 21. Tunggal datas nari. Kami Jesaya 43 ayat 16 seh 21, i bas padan si ndekah. Adi nabali kitab halaman Pustaka Si Badiata, halaman 978. Jenda ibaca kami datas nari, kam perpulungen Tuhan dekahkenca tuh nari, imenangken kami. Jesaya 43 ayat 16 seh 21. Dibata erpan ngkelengi bangsaNa. Nai ibahan Tuhan pasar arah tengah lawit, sada dalan arah lau si ergalumbang. IteguhNa tentera si mbisa kempak kebenen, kereta perang ras kudana si melala. Ampar ia kerina, lanai keke mulihi, bali ras sumbu lampu si inimpeti. Amin bage adah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi kubahan, si tuhuna genduari pe enggo mulai jadi. La kin idahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau mbelin maler i je.